Pamiarsa, kirangnyané parikrama anak-anak sareng kawéntenan alam ring tengahing éra modern, sida ngreredang indik mabuatnyané rasa ngraksa palemahan. Punika mawinan pangupaya antuk nyobiahang alam saking alit, sida numbuhang rasa éling kreativitas miwah tanggung jawab mangda jagaté ajeg lestari. Nyobiahang anak-anak ring kawéntenan alam saking alit mabuat pisan kalaksanayang ring sajeroning ngwangun rasa éling ring kawéntenan alam utawi palemahan. Ring tengahing agengnyané panglimbakan teknologi saha gaya hidup modern, interaksi anak-anak sareng alam nyansan ngreredang. Sakadi kauningin, sarin-sarin pamargi antuk maparikrama ring alam dahat mawiguna, tios, edukatif, taler sida ngawentuk karakter peduli lingkungan. Anak-anak sané sampun sarahina maparikrama ring tengahing palemahan, sida nincapang kreativitas miwah rasa ingin tahu tur pangruhan indik keseimbangan ekosistem. Pendidik anak usia dini I Madé Juana Arianta maosang, aktivitas luar ruangan mawasana becik majeng kesehatan fisik tur mental anak, ngirangin stres saha nincapang daya tahan tubuh. Dané taler ngulengang panyarengan yayah rena miwah pendidikan mabuat pisan sakadi maplalianan ring taman utawi malajah milah luu. Pentingnya kegiatan edukasi yang kita lakukan di sini, khususnya di Taman Wisata Majalangu ini, memperkenalkan anak-anak bagaimana dia bisa mengetahui bahwa di lingkungan mereka itu ada sawah, ada tumbuh-tumbuhan yang mereka bisa lihat, mereka bisa ketahui, ada padi, bagaimana bisa menanam padi, dan lain sebagainya. Nika yang paling penting kita bahwa selain di sekolah, kita juga ada edukasi di luar. Di tengah maraknya zaman sekarang ini kan anak-anak cenderung, apa, kecanduan dengan gadget, HP, dan lain sebagainya. Nah, ini kita dengan cara inilah kita bisa mengurangi. Ada beberapa hal, ada beberapa trik-trik yang kita lakukan. Salah satunya adalah bagaimana kita mengajak edukasi anak keluar, jadi mengetahui alam lingkungan yang ada di sekitarnya. Nyobiahang kawéntenan alam majeng anak-anak nénten wantah rekreasi, nanging taler investasi ring galah pungkuran, ring sajeroning nangiang generasi sadar lingkungan. Malarapan pamargi inucap, kaaptiang alit-alit sida tumbuh dados individu bertanggung jawab ring sajeroning ngraksa kelestarian jagaté. Agung Santika, Bali TV.